Чир-чӗр авӑрне ҫакланнӑ-и, синкерлӗ лару-тӑрура аманнӑ-и, кирек епле самантра та васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекенсем яланах сыхӑ. Пӗлтӗр пуҫласа ҫак тытӑмра вӑй хуракансен професси уявне ҫирӗплетнӗ. Пархатарлӑ ӗҫре вӑй хуракансене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та саламларӗ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем яланах хӗрӳ вырӑнта. Инкеке лекнӗ ҫынсене, ӑнсӑртран чирлесе ӳкнисене шӑпах вӗсем чи малтан пулӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫласан вара вӗсем хӑйсен сывлӑхне шеллемесӗр чир-чӗрпе кӗрешме пуҫланӑ. Професси уявӗ ҫак тытӑмра вӑй хуракансене вӗсен пархатарлӑ ӗҫне тепӗр хутчен хакласа тав тумалли сӑлтав. Вӗсем хӑйсен ӗҫне ӑна пӑхмасӑрах, уяв пуррипе ҫуккине пӑхмасӑрах яланах питӗ хастарлӑ, питӗ тимлӗ туса пынӑ, нумай ҫынна пулӑшма пултарнӑ. Уйрӑмах пӗлтӗр ҫак ҫӗнӗ коронавирус инфекцийӗ алхаснӑ вӑхӑтра ҫак хӑвӑрт пулӑшу системинче ӗҫлекен ҫынсем, паллах, медицина отраслӗнче малти шайра фронтра ӗҫлекен ҫынсем пулчӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсем чӑн малтан кашни ҫын йывӑр чире ҫаклансассӑн пулӑшма васкаҫҫӗ. Паян асӑннӑ тытӑмра 14 подстанципе 29 филиал ӗҫлет. Талӑкӗпе ӗҫлекен 110 бригада пулӑшу кӗтекенсем патне куллен ҫула тухать. Анестезиологи тата реанимаци уйрӑмӗн бригадисен ӗҫӗнче вара кашни минут ҫеҫ мар, кашни ҫеккунт шутра. Валерий Ильин тухтӑр палӑртнӑ тӑрӑх, ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварни медицина ӗҫченӗсене те вӑй-хал парнелет. Кам этажран ӳкет, кам отравился, пысӑк пысӑк дорожно-транспортное происшествисене выезжать тапӑр. Да, ҫынсем, ну, нумай ҫынсем аманланнӑ пулсассӑн вӗсене пулӑшатпӑр. Кама или тепӗр машина кирлӗ пулсан тата чӗнсе илетпӗр ҫӗнӗ машинсем, а самый йывӑр больнойсене илетпӗр эпир. Паян васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн тытӑмӗнче 2000 ытла ҫын вӑй хурать. Кашнийӗ хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫласа ҫын пурнӑҫне ҫӑлма пулӑшать. Пирӗн ӗҫ питӗ интереслӗ, питӗ хӑвӑрт решенисем йышӑнмалла. Мана хам ӗҫ питӗ килӗшет. Халӗ эпӗ старший врач пулса пӗтӗм республикӑри, уйрӑмах районсенчи васкавлӑ пулӑшу бригадисемпеле тачӑ ӗҫлетӗп. Вӗсен оперативно обстановкине тӗрӗслесе тӑратӑп, кирлӗ канашлусем паратӑп. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев уяв ячӗпе саламланӑ май сывлӑха упрама, малашне те хӑйсен ӗҫне юратса пурнӑҫлама сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Юрий Марков.